welcome back to my channel. And today saya mau bikin milky slime. Bahannya cuma ya gitu deh. Saya sebutkan ya. Bahannya saya ambil dulu. Lem. Saya pakai lem mikro atau lem Coffina. Tempatnya pakai apa? Sorry, pakai gum. Yap. Boraks ya. Oh no. Udah. Saya pakai wadah ini. Sendok atau pengaduk. Dan juga sabun milk. Nenek beli apa? Sabun milk and rice. Saya pakai Johnson and Johnson ya. Let's play. Amat. Kita masukkan lem. Masukkan lemnya ya. Iya. Wow, double curry cheese sudah gila. Kita bikin di sini aja ya guys. Sini. Gak ada keripik ya, Bu? Habis ya? Soalnya Biar di makaron itu masih ada nggak? Habis ya? Satu. Iya, udah cepet habis. Baru datang berapa hari yang lalu. this one. Terima kasih. Oke lah. Keripik itu cepet kali habis ya? Mana dia dua, kami kan bilang voice kalau keripik minta dua, jadi dia dua habis juga. Ya. Tip. Oke. Tip. Oh no. I do that. Sebelas ya? Gosh. Sprinkle. Kita masukkan gum. Yap. Gum. Taruh inside of Pisangnya kenapa itu? Kalau itu, Mbak? Pisangnya udah matang banget jadi itu. Oh, kemasan betul. Iya, pisangnya kemasan kan. Baru makan. Iya. Ini kodok-kodok apa ya? Terus gitu. Iya, itu godok-godok. Kalau kurang tinggal Makannya ditambahin. ini pisangnya. Iya. Kurang dikit lagi ya guys. Oke. Udah 2.000 kan? Iya. Jangan nanti jatuh. Bahkan Iya. orang. Iya, Bu, nampak dari sini. Ya. Ya? Iya. Aku ya, kami sudah 2 hari ini, Mbak. Kerja berdua aja. Belakang. Neng, Bu, sabar lagi belakang. dia. Kasih dikit lagi. Udah saya yang di belakang kerja kan? Iya. Di depan belakang jadinya. Udah. Iyalah. Aku udah pulang jam 3 jadi jam 5. Pulang ya? Iya. Jangan. Orang kayak ini kok minggir-minggir. Get out.
Oh my god, ini nggak lengket sama sekali. Iya. Ini nggak lengket sama sekali. Jangan, tunggu dulu. Kan baru makan. Tadi nih. Oh iya, mie gorengnya lupa. Kalau kata tadi, padahal makan tuh karbo tuh sebenarnya udah makan. Iya. Tapi kalau orang Indonesia Wangi sekali. mie makan tuh nasi. Kalau bukan nasi belum makan. Kata siapa? Ya kan orang Indonesia. Sabar dulu ah. Mereka kan bisa mie, jagung, puding, kentang, roti. Oke guys, saya ambil minyak kayu putihnya dulu bentar. Dia agak sticky dikit ya. Baru kita keluarkan. Tidak lengket sama sekali belum. OMG. OMG. Oh my god. Mama. Ini kita mau ngecek stretchy. Tunggu, stretchy dulu. Kita cek stretchy. Oh my god, stretchy banget. OMG. Ini benar-benar slime-nya holdable juga. Holdable. Oh my god. Tata kayak ini aja lah mainnya. Holdable. OMG to the cat. Oh my god, this is super excited. This is super cool. Cool. This smells like so good. Gak lengket sama sekali. Ini sisa-sisa yang tadi ya, belum dikasih minyak putih, masih ada sisa dikit aja. Stretchy banget, I like. Kalau di baju, kalau di baju lengket di baju, lengket di kain. Oh my god, this is super milky slime. I like this and I like. OMG to the cat. Kita masukkan sini saja. Oke. Nggak mau. Masih ada lagi sih. Jalan. Sisa. Kalau masih kalau ada sisa di wadahnya itu kita kasih lubang, terus masukin lem yang ada sisanya. Terus tutupin terus ini slime. Oh my god. Apa lamanya? Tahu kayak ini dulu. Okay guys, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye.